Шупашкар, Вӑрнар, Етӗрне, Муркаш, Патӑрьел, Йӗпреҫ тата Комсомольски районӗсенче чи вӑйлӑ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пурӑнаҫҫӗ. Республикӑра вӗсене ҫитекенни ҫук. Хура ҫӗр ҫинче тар кӑларакансем хӑйсен вӑйне ӗҫре туптаҫҫӗ те ӑмӑртусенче тӗрӗслеҫҫӗ. Икӗ ҫулта пӗрре иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх вӑййисене каякансене паян пирӗн корреспондент Мальвина Петрова ӑнӑҫу сунса ӑсатрӗ. Ҫулталӑк та икӗ уйӑхри Машенькӑна Екатерина Попова, ытларахӑшӗ ӑна Матюнина хушаматпа паллать, инҫе ҫула илсе тухма хатӗрленет. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче тӑракан Шупашкар пики Европа чемпионатӗнче те мала тухса курнӑ. Универсиадӑсенче туптанӑ ӑсталӑхне ачапа ларнӑ чух та тусан витме памасть. Ура кӗлли ҫине пусакансем пуррине чухлать вӑл ахӑртнех. Иртнӗ ӑмӑртусенче те пӗр япӑх мар хутшӑннӑ. Сӑмахран, Политов дояркӑсен хушшинче ҫӗнтерсе илнӗччӗ. Пирӗн командӑпа та вӑл хӑй пӗччен выступать туса та ҫӗнтерсе илнӗччӗ. Парнесем, пысӑк парнесем пачӗҫ ӗнтӗ ун чухне. Вот, телевизорсене аран-аран ҫӗклесе кӗтӗмӗр поезд ӑшне. Вот, халь те ҫавӑн пек парнесем илес шутпах каятпӑр. Утӑ ҫулакансемпе хӑвӑрт чупакансем, мотор чӗреллӗ урхамахсене ҫӑварлӑхлакансемпе кире пуканне йӑтакансем, ӗне сӑвакансемпе ал вӑйне виҫекенсем паянтан пӗр эртел пулса Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ. Иртнӗ ҫул пӗрремӗш вырӑнпа таврӑннӑ Муркаш районӗнчи Ҫиҫмер ялӗн пикине, паллах, хӑварма пултарайман чӑвашсем. Атте вилнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ хуҫалӑха тытса пырас тесе трактор ҫине ларса ӗҫлеме пуҫланӑ. Кунта акнӑ, сухаланӑ, ҫынсене пулӑшса пурӑннӑ ӗнтӗ. Ну, пӑрахас темен, ӗҫлепӗр. Вот халь ҫакӑнта вырӑн ӑмӑртуна вырнаҫрӑмӑр, каяс терӗмӗр. Ӳркенмен ӑста пулать ӗҫре те, спортра та. Пӗрремӗш утӑм тусан хыҫалтан такӑр ҫулпа пусакансем пулаҫҫех. Хатӗрленессине хатӗрленетпӗр ӗҫ хыҫҫӑн. Пурте семье пӗрле тухатпӑр стадиона. Настольный теннис так как пирӗн выляма тивет ашшӗ или амӑш и ача. Вот эпир ачапа Сергейпа тренироваться турӑмӑр спортзалта. Дартс то же самое ӗнтӗ пирӗн малах пурте пӗрле кӗрсе тренироваться тӑратпӑр. Шашкине вара пурте пӗрле пуҫтарса килте вылятпӑр. Макра-макра ӗҫлекен, кула-кула ҫиекен каларӑшпа пурӑнакан ҫӗр ӗҫченӗсене ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ӑнӑҫу сунса ӑсатрӗ. Чӑвашсем хӑйсен ятне ҫӗре ӳкермессе шанать вӑл. Уй-хирте хӗрӳ ӗҫҫи ҫакна туякан яваплӑ спортсменсен пур-пӗрех ака-сухаран пӗр эрнелӗх пӑрӑнма тивет, мӗншӗн тесессӗн вӗсене Курск хули кӗтет. Пӗтӗмпе 39 спортсмен. Пӗлтӗр вӗсем виҫҫӗмӗш пулнӑ. Кӑҫал миҫемӗш пулассине Эпир сире ҫурлан ҫиччӗмӗшӗнче каласа парӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Ризиков.